Пирӗн компанишӗн 2021 ҫул пӗлтерӗшлӗ те тухӑҫлӑ ҫулталӑк. Телевидени 60, радио 95 ҫул тултарать. Ҫавра ҫулсене халалланӑ уявсен ярӑмӗ пуҫланнӑ тесен те юрать. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче Чӑваш радио хӑйӗн итлекенӗсене тӗлпулӑва чӗнет. Уяв концерчӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗнче иртӗ. Чӑваш Енри чи аслӑ та сумлӑ радио пурнӑҫ таппинчен пӗр утӑм та юлмасть. Паян ҫак информаци хатӗрӗ 1926 ҫултанпа пухӑнса пынӑ калама ҫук пысӑк пуянлӑхпа, паха та хаклӑ архивпа мӑнаҫланма пултарать. Тӗрлӗ вӑхӑтра ҫырса илнӗ спектакльсем, республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене ҫутатнӑ сыпӑксем, фондра упранакан юрӑ-кӗвӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче тӑрӑшса ӗҫленисене паянхи кун та ырӑпа аса илеҫҫӗ, тав тӑваҫҫӗ радиора. Паян коллективра 22 ҫын. Радио итлекенсем валли 50 ытла кӑларӑм хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавра ҫул ырӑ та савӑнӑҫлӑ самантсене, ҫитӗнӳсене аса илмелли вӑхӑт. Кӑҫал хамӑра итлекенсемпе татах та ҫывӑхланнӑн туйӑнчӗ, теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Шӑнкӑравлаҫҫӗ, чи малтанах паллах саламлаҫҫӗ, радио итленине пӗлтереҫҫӗ. Халь ҫакӑн пек тӳрӗ эфирсенче вӑл тӳрех сисӗнет, вӗсем пире итлени, пирӗн передача ячӗсене пӗлни, унта мӗн ҫинчен калаҫнине пӗлни, вӗсене хатӗрлекен корреспондент ячӗсене калаҫҫӗ. Вӑл, паллах, пире савӑнтарать. Вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ пирӗншӗн. Ахаль мар ӗҫлетпӗр апла пулсассӑн, мӗнле те пулин усӑ кӳретпӗр пурпӗрех хамӑр радио итлекенсене. Тав тӑвасшӑн эп вӗсене, паллах, тепӗр хут. Малалла та пирӗнпе пӗрлех пулӑр тесшӗн. Хальхинче те калаҫу кӑмӑллӑн иртрӗ тӳрӗ эфирта. Хӑнана телерадиокомпанире 18 ҫул ӗҫленӗ Александр Васильев ҫитрӗ. Чӑваш радиора ӗҫленӗ чухне эпӗ Ухтер мучипе Раҫҫей тава тивӗҫлӗ чӑваш халӑх артисчӗпе паллашнӑччӗ. Тӗлӗнмелле ӑста ҫын, тӗлӗнмелле пултаруллӑ ҫын. Вӑл вуланӑ новеллӑсем, роман сыпӑкӗсем халӑх патне мӗнле пырса тивӗҫ. Ухтер мучи юррисене тата мӗнле юрлатчӗ, э? Урамах тавӑрӑм, кӗрт тарӑн та, урамах тавӑрӑм, кӗрт тарӑн, кӗрт тарӑн. Кӑларӑм пынӑ хушӑра радиоитлекенсем ертӳҫӗсен ыйтӑвӗсене те хуравларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене уяв концертне кӗме билетсем парнелерӗҫ. Чӑваш радиора ӗҫлекенсем кунсерен ҫӗнӗ хыпарсемпе, тӗрлӗ кӑларӑмпа пырса кӗрекен кашни киле уяв йыхравӗ ҫитересшӗн. Хамӑр итлекенсемпе куҫран-куҫ курса калаҫас, вӗсемпе ҫывӑхрах паллашас килет теҫҫӗ. Концерт номерӗсемсӗр, юрӑсемсӗр пуҫсӑр, паллах, тата тӗрлӗ интереслӗ самантсем пулаҫҫӗ. Унта эпир хамӑр пӗтӗм коллективпа та тухса пӗр кӗтмен парне хатӗрлесшӗн-ха ку вӑрттӑнлӑх пултӑр, анчах та хатӗрленетпӗр. Унта пирӗн пӗтӗм коллектив пулать сцена ҫинче. Кайран тӑхтавсем вӑхӑтӗнче унта сӑн ӳкермелли ятарлӑ вырӑнсем пулӗҫ, хитре вырӑнсем унта. Эпир пурте тухса ӳкерӗнесшӗн, хамӑрӑн радиоитлекенсемпе концерта курма килнӗ ҫынсемпе пӗрле фото ӳкесшӗн, ҫавна та шута илччӗр Тата тепӗр самант пирки каласа хӑварас килет. Концерта тӳрремӗнех трансляцилетпӗр. Пирӗн Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанин YouTube-каналӗнче ҫак апрелӗн 26-мӗшӗнче 18 сехетрен тытӑнса тӳрремӗн курма пулать концерта. Кам лекеймест, кама билет ҫитеймест. Каярах уяв концертне телекурав эфирӗнче кӑтартӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Михаил Солин.